Kapan pai panen? Kinyak dekhop setengah laju khenji. Iha mansa bawon ko. Bawon sekilo 4.000, 4.000 kali sekintal. 10 kilo 40.000, sekintal 400.000. Kapan dah cok ku beli mobil? Ya Allah, kira. Duki pak kali dekhop dah cok nge-DP alo yo. Di Ngelamun ngayal sudah ni je. Di, apa ada kinyak jantung kan aja nonyau. Aduh ketabaknya men. Oh, ni ngelamun, mereka kok masih dah hayal ko. Pada cok gue yang betik-betik ko do niku. Dan ni biasa ko ngayal sa. Api dipikiran mo, cawa. Niku luang ko do kayaknya. Ah lagi ko do. Aduh biasa ngodot. Dan hanya nyak kau si niku niku kau ngodot kau ngodot mot mot aduh. Api dipikir ko niku. Nji aku. Aduh SRP aduh ko. Api kinyak. Nyikan nyak bener kan nuluk nutup dekop dak monje. Selaju kenje maksudku dang dina nyak ngunyin sing hantam ne. Selaju kenje. Iyo ayo. Nah. Maksudnya kadang dang hulun nyak ngunyin sing ngederop ne, ngederop panen jemen api dekop sing ngarit ne. Nyak agak nji nyak. Untuk beli mobil nyak. Mobil api maksudku kan ji. Mau usah ke jauh-jauh agak PK mau asal kuat. Ji, niat dah cok. Iya kan Ni wakek ko. Iya nya kan kedua niat, iyo pacaran ni. Ko ji lah, katun ko rezeki ataupun nah. Wakek ko solusi ne. Apa? Dia dah cok kredit. Dah cok tempo mana muat? Kira seru sudah so. Datsu. Habis? Datsun. Datsu. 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 Dah cok kredit muat. Yo kredit. Ki tempo apa? Yo gaul lah. Sakannya kakak ke TP, suami istri. Dia mah surat izin usaha siu. Kenapa cok pakai api mobil api kau nah? Mobil keluarganya semua ton. Iyo. Dia lagi promo ko doh. Promo di Promo api ni sa. Kemerdekaan di bulan Agustus. Wih. Serius lagi? lagi Aku agam, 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 iya. Coba telepon pai. Serius mah telepon pai agam. Pesan suara ko yo. Heeh. Gam kirim ko brosur leasing yo oleh kayaknya yang buat kencana harga ngaku Datsun nah, Datsu yo. Daihatsu. Oh, Daihatsu, Daihatsu, mobil Daihatsu. Kira promo cek yo. Yo yang ngilu promo men di di kene promo yo. Yo aku tunggu balasannya. Nah, jadi maksudku anggan dia agamnya. Dia dah cok bantu. Serius lah yo. Dah cok dipermudah. Agak cicil cash ataupun kredit. Nah, agam dia benar, ono kan kayak kau brosurnya. Oh, yo kira yo. Napa nya? Ngomong ni sana pai. Yo, nyak cawa. Lah kau pegung ni kono nyak. Di pan kono. Nyak ngukau mak ni sana dah kebok nyak nyawa aku nyak kita aku bawa wat jangan angsuran mobil saja jangan aku mobil si lagi promo. Sekah ni kau dah, sekah ni kau sengon dang balgayal mo. Mak nyambung. Mak dah cawa sekali. Ayo ke kalau nak tulus niat mau togok kedolokan. Hubungi agam.